Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Нырысетӥ куарусёнлы Удмуртиын одӥг выль школа усьтэмын луоз. Элькун тӧро быдэстэм ужъёсты эскериз но дэмланъёссэ шараяз. Ижкарын трос квартираем коркаосын улӥсьёс пӧлын юалляськон ортче. Юан одӥг: кыӵе амалэн шуныт понна тыроно? Нош Лудорвайын пӧртэм выжы калык гуръёс чузъяськизы. Музей-заповедникын куинетӥзэ ни «Гуртфест» ортчиз. Шаерамы сӥлы каризы чечыез. Лудорвайын ик Чечы Спас праздниклы нимаз инты радъямын вал. Куинь выль школа пумиталоз туэ шаерысь дышетскисьёсты. Кыказ со Дэри ёросысь Совхозный посёлокын но Алнаш черкогуртын лэсьтӥськон ужъёс мыно на. Соос ар пумозь вуттэмын луозы. Нош куинетӥяз анай-атайёслэсь куриськонъёссэс куто ни. Дышетсконни Ижевскысь Ключевой посёлокын интыяськемын. Ют школа 2025 федерал программая ӝутэмын. Ключевой посёлоке интыяськем выль школае вуылӥз Элькун тӧро. Ижысь та ёросын улӥсьёс школаез кема витизы. Уго та дырозь котырысь вань дышетон юртъёс чакламлэсь трос пиналъёсты кутоно луылӥзы. Дышетон, валамон, кык сменаен радъяськиз. Выль юрт секыт тыпъетэз капчиятоз. Ӝутэм школа 820 пиналлы чакламын. А чего не хватает всё-таки? Всё хватает. Вот мне для работы более чем достаточно. Мы не ту школу выбрали. Школа зэм но вань туала куронъёслы тупа. Пӧртэм предметъёсъя кабинетъёс кулэ ужан тӥрлыкен узырмытэмын. Библиотекаын но лыдӟиськон залын книгаос сяна, мукет электрон библиотекаосы интернет вотэс пыр потыны луонлык кылдытэмын. Нимаз саклык висъямын сӧсыр пиналъёслы. Висъет но ужан тӥрлык басьтэмын нылпиослэн медиацентрзылы. Выль кабинетын пиналъёслы нырысетӥ интервью сётӥз Элькун тӧро. Чётко ли вы знали, куда вы пойдёте после 11 класса? В 11 классе, конечно, я уже знал, потому что надо было готовиться в военное училище, которое я окончил, моё первое образование. Но выль юртын юанъёс но кылдӥзы. Соос шугъяськытӥсесь ӧвӧл. Школа улонэз умоятонэн герӟаськемын. Кылсярысь, дышетсконниосын якыт буёлъёсты кутон. Актовой залъёсын омырез чылкытатӥсь, кезьыт пӧсь карись тӥрлыкез чаклан. Вань юанъёс спортзалъя но. Делать их шире, чтобы хотя бы два-три ряда трибун было. Для трибун, для зрителей. Это мелочь, это не претензия к строителям или к Министерству образования. Над этим, мне кажется, все должны всегда работать и думать. Мы всегда должны работать над улучшением условий обучения, условий для школьников, условий для учителей. То, что, на мой взгляд, надо учесть в подобных же проектах, это типовые проекты Министерства строительства и ЖКХ, значит, правительства Российской Федерации. Ватсалом на, туэ ар пумозь шаерын эшшо кык выль дышетсконниос ӧсъёссэс усьтозы. Али ужъёс мыно Совхозной посёлокын но Алнаш черкогуртын. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Татын ик вераськон ӝутэмын вал шаерысь дышетон ужъюртъёсъя огъя югдур сярысь но. Та вакытлы Удмуртиын 30 процентаз школаосын тодон-валан сётон мынэ кык сменаен. Элькун тӧрлыклэн верамезъя, югдурез тупатон понна 30 выль дышетсконни ӝутыны кулэ. Соин ӵош унозэ выльдоно, тупатъяно но. Количество таких объектов, оно тоже очень большое. Девять школ мы хотели отремонтировать капитально, отремонтировать в этом году в Ижевске только. 28 детских садов, 18 объектов в районе. А реально объектов, которым необходим текущий капитальный ремонт, их гораздо больше, больше 100 точно. Та вакыт дышетсконниосын инвентаризация ортче на, со коньывуон пумозь кыстӥськоз. Сое азьвылгес йылпумъяны чакламын вал, но ӧз пӧрмы. Выльдон ужъёсты кулэ карись юртъёс чакламлэсь тросгес. Соин вань лэсьтӥськон ужъёсты вуоно арлы кельтэмын. Гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программа чотын Сьӧлта ёросын нырысетӥ сюрес лэсьтэмын. Со Узи черкогуртэз но Лыстэм гуртъёсты огазеяз. Выль сюрес интыысь «Звезда» эштослы выль луонлыкъёс кылдытоз. Лыстэм гуртын ферма интыяськемын, матысь дыре со вӧзы гид пуктыны чаклало. Сюрес гурт удыс понна герӟет луоз. Сюрес туж кулэ вал, малы ке шуоно, деревняе Лыстэме сюрес урод вал. Тулыс, сӥзьыл сэрыське вал сюрес. 15 ар, наверное, ми турттэммес сюрес передавать карыны. Ну вот, али отремонтировали, привели в нормативное состояние, табере передавать карыны сюрес, чтобы дорожная служба содержать кароз в нормативном плачевном состоянии. Косметический ужъёс ни кылемын на, туннэ ӵуказе быдэстозы сюресэз, дась луоз. Так, капитальный сюрес лэсьтэмын. Ватсалом на, Удмуртие гурт сюресъёсты тупатон-выльдон программае 2011-тӥ арысен пыриське. Та дыр ӵоже 158 гуртъёс дорозь 400 иськемлэсь уно сюресъёс выльдэмын. Нош туэ тупатыны чакламын тямыссэ. Ижкар — Сарапул сюрес вылын кышкемыт ДТП пусъемын. Арнянуналэ татын вить машина шуккиськиз. Сюрес учырын «Лада Грантысь» кык мурт бырыны шедиз, эшшо кыкез, озьы ик «Шевроле Нива» автомобильысь адями, эмъюртэ вуттэмын. Та вакыт авария луон мугъёс тодмо ӧвӧл на, сюрес инспекторъёсын эскерон ужъёс нуисько. Ог 200 квадрат метр музъем кырсьомытэмын Алнаш ёросын. Сям-Какчи гурт вӧзысь бусын тодмотэм сурет кисьтӥськемын. Кыӵе сурет со, кылдытъя кышкытлык адямиослы но котыр инкуазьлы, али вераны уг луы на, кутскемын эскерон ужъёс. Нырысетӥ йылпумъянъёс тодмо луыны кулэ ӵуказе. Пока ум тодэ, мар со именно кисьтэмын, решение только не сгрудить карыны одӥг куче. Если вредные вещества ке кисьтэмын, полигон утчано луоз, кытчы нуллыны сое. Зынызъя валан ум быгатӥське пока. Вож ӵуж пыжгес. Со непонятно, или турын сыӵе луэмын-а со, осадок сётэмын, или аслаз сыӵе осадокез-а, пока ум валаське. Но со вань кисьтэмын мар ке но, потому что машиналэн пытьыез но вань, бадӟым машинаен пырыса кисьтэмын. Али полиция утчан ужъёс нуэ, кыӵе машина кисьтыны быгатӥз тодмотэм суретэз. 200-лэсь ятыр курегчипы быдтэмын Эгра но Дэбес ёросъёсын. Таӵе куронъёс пуктэмын ветеринария валтӥсь управлениын. Мугез валамон, чер палэнэ медам кошкы, мукет гуртъёсын но ёросъёсын медам аля. Тодады вайтом, та вакыт кык ёросъёсысь ньыль гуртын карантин ялэмын. Эгра ёросысь Сепожын но Зураын, Дэбес черкогуртын но та ёросысь Иктольён гуртын. Чакланъёсъя, висён Чувашиысь ужбергатӥсь дорамы вуттӥз. Ӧнерчиос пусъемъя, карантин ичизэ 21 нунал кыстӥськоз. Ижкарын трос квартираем коркаосын улӥсьёс пӧлын шуныт понна тырон амалэз быръёнъя юалляськон ортче. Со кыстӥськоз гудырикошкон пумозь. Нош коньывуонэ элькунысь кивалтэт пуктэт юнматоз, кыӵе амал кутӥськоз эстӥськон понна дунъёс басьтон вылысь. Тодады вайытӥськом, коркаосты шунтэм понна дун тыронэз быръыны луонлык сётэмын улосвылъёслы. Квартира кузёос тыронъёсты али сямен ик быдэс арлы люкозы но толэзьлы быдэ лэсьтылозы, яке батареяос шуныт дыръя гинэ. Юалляськонэ пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Анкетаос сётэмын Удмуртиысь юртъёслэн кенешъёссылэн огазеяськонзылэн сайтаз. Отын пусйиськем сяна, анкетаосты гожтыса вайыны луэ управляющий компаниосы яке огазеяськонлэн офисаз. Адресэз вань сайтазы. Кин басьтӥськоз Ижкарысь шор площадез выльдон борды, тодмо луоз та толэзь пумын. 20-тӥ гудырикошконэ аукционлы йылпумъянъёс лэсьтозы. Площадез выльдон ужъёслэсь нырысетӥ люкетсэз 15-тӥ коньывуонозь йылпумъяно луоз. Нош оглом вань ужъёс бӧрсьы Ижысь шор площадь тодмантэм луыны кулэ. Вуоно арын пӧртэм буёло но кӧс фонтанъёсты лэсьтозы. Пуктозы ӟечыранъёс, инты луоз воркаутэн вырисьёслы но, покчи пиналъёслы но, эшъёсын, быдэс семьяен лыктэмъёслы но. Быдэсак ужъёсты йылпумъяны чакламын 2020-тӥ арын. Ӵектос улонэ пыӵа кар улонэз умоятон федерал программая. Нош Лудорвайын пӧртэм выжы калык гуръёс чузъяськизы. Музей-заповедникын куинетӥзэ «Негурт-фест» ортчиз. Сцена вылын 20 пала коллектив асьсэлэсь быгатонлыкъёссэ возьматӥз. Та радэ шаерысьтымы сяна куноос Ханты-Мансийскысь, Эстониысь но Финляндиысь вуизы. Котьку сямен, кырӟанъёсын, эктонъёсын пумитал Лудорвай кунооссэ. Учкисьёсын, куноосын ӵош таяз радэ трос коллективъёс вуэмын. Соосты ӵапак «Гурт-фест» огазея. Со быгатонлыкъёсты шараян эшшо одӥг тунсыко площадка луэ. 20 коллективъёс туж пӧртэмесь, тросэз валамон удмурт шаерысь. Но вуизы кыдёкысь но: Ханты-Мансийскысь, Эстониысь, Финляндиысь. Wedding song from Finland. Kumbien soitto hiljainen, unelmat aukaisee. Паймымон гурзэ кисьтэ кантеле. Учкисьёс кылӥзы туала улонлы матын карем вашкала гуръёсты. Думаю, люди не знают ничего об прошлом, как, что бабушки сделала или пели. Это новая музыка, но это народная тоже. Кунгож сьӧрын оло нош уг но тодо ни вашкала сям-йылолъёсты, нош шаерамы соос сцена вылын сяна но уло. Вордӥськем нунэн герӟаськем йылолъёс но, пӧръёсын возьматыны дасям сюан но, дядьёслэн мушъёслы вазиськонзы но. Милям ансамбльмылэн «Ӟардон» нимыз. Ми возьматом муш ӝутъён урез. Мар мушкась, муш утись, мар вера муш ӝутъён вӧсяськон дыръяз. Удядьён каждый семья, кин муш вордэ, соос ортчытъяло муш доры вӧсяськон, куяськон шуо ини милям. И вот атаез тань Григорий агаймылэн гурез. Раз, два, три. Нош выжы калык кырӟан гуръёслы сӥзем фестиваль котьку сямен ик вуко берган бордысен кутскиз. Озьы ик куинетӥ арзэ ини вань люкаськем калык, коллективъёс бадӟым котыртэме биниськизы. Туэ со ог 700 адямиез огазеяз. Гуртфестын быдэс нунал ӵоже пӧртэм гуръёс чузъяськизы. Лулчеберетэз пӧртэм ӧръёсын адӟыны луиз: кибашлыослэн ужъёсазы, сиён-юонын, калык дӥсьын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртфестын ик сӥлы каризы чечыез. Татын нимысьтыз площадка кылдытэмын вал та ческыт сиёнлы. Вуэмъёс Чечы Спас празднике но пыриськыны быгатӥзы. Кӧня мушкасьёс шаерамы, нокин вераны уз быгаты. Статистика но улон лыдпусъёс пӧртэмесь луозы, вера Владимир Елышев. Уго одӥг-кык уморто возисьёс но мушкасьёс ини. Воргоронлэн песятаез но, атаез но муш возизы. Мушъёсын вырыны со, в первую очередь, кулэ сое яратыны мушъёсыз. Соосыз тодыны кулэ. Ну, мон школаын дышетӥ, милям Зямбай гуртын профильное образование вал. Пиналъёс милям пото вал, удостоверение пчеловода но басьто вал даже. Мон соослы шуи кызьы: если даже тӥ пчеловод ӧд ке но луы, дорады если одӥг-кык уморто возиды ке, со семьядылы туж умой луоз. Потому что со эмъюм, кин ке мушъёсын выре, соос ӧжыт висё. Туэ гужемлэн кутсконэз мушъёслы чечы люкан понна капчи ӧй вал, кезьыт но зоро улӥз, пусъё мушкасьёс. Но бӧрысь куазь тупатскиз, чечы тырмыт люкамын. Со мылкыд карисьёслы кӧт тырмымон луыны кулэ. Кутскем арня зоро но шуныт луоз, верало синоптикъёс. Та уе шаерамы кезьыт фронт вуоз, солы луыса кӧнялы ке салкымгес кариськоз. Ӵуказе термометръёс 20-25 градус возьматозы, нош покчиарняе выльысь пӧсь, вужерын но 28 градус. Шутэтскон нуналъёсы нош ик дорамы кезьыт фронт вуоз. Воштӥськоз тӧл, со уйпалась пельтоз. Зоръёсты но ваёз но кезьытскоз. Куазез чакласьёслэн ивортэмзыя, кӧснуналэ но арняе термометръёс 16 градус котырын гинэ возьматозы. Туннэ та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.